Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mito yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wati sapita kukaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi. Ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha azigwiritsa ntchito yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala komanso mavuto ena m'boma la Zomba. Munkhani zakunja mtsogoleri wakale wa dziko la United States Jimmy Carter wamwalira. Munkhani yathu yoyamba wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wati sapita kukaonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi chifukwa inasankhidwa mosatsata malamulo. Dr. Usi auza gulu la anthu owatsatira amene anasonkhana ku nyumba yawo ku Moody ku Blantyre kuti cholinga chawo ndi kuthandiza Malawi osowa ndi ovutika malo momapanga ndale nthawi zonse. Blessings Ikanache ali ndi ripoti. Anthu opitirira 2000 omwe akuti ali pambuyo pa Dr. Michael Usi, ambiri mwa iwo omwe anavala makaka a chipani cha UTM komanso anthu ena anavala makaka a chipani cha Umodzi, anasonkhana ku nyumba ya Dr. Usi ku Moody mu mzinda wa Blantyre. Dr. Usi m'mawu awo anati akudziwa kuti pali anthu ena mchipani cha UTM omwe akuchita zolimbana nawo ndipo akonza kaupo. Pachifukwachi iwo anati nzosadabwitsa kuti awayitana kuti akaonekere ku komiti yosungitsa mwambo. Iwo anati sapita kukaonekera ku komiti iyi kamba kuti ndi gulu la anthu amene anasankhidwa pa msonkhano osatsata malamulo. Yesu anatopa naye Yudasi kumangozungulira anakuti iwe chifuna iye kuchita chita msanga chifukwa chimene amafuna kuchita Yudasi Yesu anachiziwa. Inenso a UTM chimene afuna kuchita ndi kuchiziwa. Ndi anambira kale kumangozungulira panga ni sanga chita ni sanga chimene afuna kuchitacho. Chifukwa zimene akuchita iwowo si zimene achilima amafuna tizichita. UTM imene ndi yosandulika si imene chilima anasiya. Ndiye ine sindikabagwira ntchito ndi anthu amene akuchita zinthu zimene sizigwirizana ndi chimene chilima amachita. Dr. Usi apemphanso akuluakulu a chipani cha UTM kuti auza Malawi za mmene chipanichi chinagwirisira ntchito ndalama zachipepeso zomwe chinalandira kuchokera ku boma komanso kwa anthu akufuna kwabwino pa maliro ayemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Izi zikhudzana ndi maliro aja anthu anabwera ambiri anadandaula kwambiri kuti sanadye mayendedwe alovuta ena sanapitenso ku maliro kuja koma ndalama zinaperekedwa. Monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasata malamulo chinena kubwera pa mbalambanda ndikunena kuti taunani ndalama kusachita mwakuti sikuti ambe kulemba lero fani ndiza zinachitika kale kuti ambe kulemba lero zikazonama ifai ayiwala. Palibe umboni kuti ndamasanabe. Palibe umboni kuti ndamasanabe. Umboni mene angapereke kuti sanabe ndingobweresa yani ma documents maepala kuti ife sinabe. Pa msonkhanowu panalinso mtsogoleri wa chipani cha Umodzi a Thomas Kaumba. Komano panopo titaunika kwambiri taona kuti Michael Usi asankhidwa pompano ngati state vice president wa ziko. Koma tikuona mena kukhala ndi president, tikuona mena kuyendera ndi anthu, tikuona mena akulumikizisana ndi anthu pa ground. Taona kuti uyu ndi munthu amene angathe kutithandiza. Ndiye ifeyo panopo tikugwira ntchito ndi a Michael Usi komanso ndi a UTM amene ali kumbuyo kwa Michael Usi amene ndi abale athu. Koma siku tikutathaza kuti mkaona daiso kabamba kupangisa msonkhano muona Umodzi pata ikupita pamenepo izo sizingatheke. Ife tikusata chikhalidwe cha a Michael Usi komanso tikusata a UTM amene akumusatira Michael Usi. Chipani cha UTM chinachita msonkhano wake waukulu osankha atsogoleri atsopano a chipanichi mwezi watha, koma Dr. Usi sanapite ku msonkhanowu kamba kuti anati msonkhanowu umachitika mophwanya malamulo. Kuyambira pa nthawiyo anthu ena otsatira chipanichi akhala kutsatira kulikonse kumene Dr. Usi amakhala akuchitisa misonkhano. Blessings Ikanache, MBC, Blantyre. Pakadali pano mmodzi mwa akatswiri a ndale achimwemwe Tsitsi ati msungiki wamkulu wa chipani cha UTM ndi ali ndi mphamvu ndi kuthekera kutulutsa ripoti la momwe chipanichi chinagwiritsira ntchito ndalama zachipepeso zokwana 61 miliyoni kwacha kuchokera ku boma komanso zina zochokera kwa kufuna kwabwino pa nthawi ya maliro a Dr. Saulos Chilima.
Atsitsi anena izi potsatira zimene mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala auza olemba nkhani kuti Dr. Ossi ndiwo akuyenera kutulutsa ripoti ili kamba kakuti anali president wa UTM pa nthawiyo. Atsitsi akufotokoza zambiri. Choyambirira tinene kuti nkhani imeneyi kuti tidziwe kuti chinachitika kwenikweni ndi chani. Tikuyenera kudziwa kuti kodi ndalamazi ngati zomwe zimachokera kuboma kapena za chipepeso kupita ku chipani cha UTM zimaperekedwa motani. Kodi zimaperekedwa ku akaunti, ndipo ngati zimaperekedwa ku akaunti ndikukhulupirira kuti kuli dongosolo lonena kuti kuti ndalama zituluke kwa akaunti kumakhala anthu osayinira, ndipo ndi ndani amene amasayinira ndi kupereka chilolezo choti ndalamazo zituluke. Amenewo ndi amene mwina angatiuze kuti zimagwira ntchito motani. Komabe mugulu lililonse kaya ndi chipani cha ndale kapena magulu amene anthu amapanga, timayembekezera kuti sungichuma kapena treasurer pa Chingerezi ndi amene amakhala ndi udindo onetsetsa kuti kodi nkhani za ndalama zikuyenda motani. Kotero kuti mwina tinganene kuti zingakhale zomveka kwenikweni kuti tiziyembekezera kuti mtsogoleri wa chipani ndi amene angafotokoze tsatanitsatani kuti ndalama zagwira ntchito bwanji pokhapokha patakhala kuti ndalamazo zimaperekedwa kwa mtsogoleriyo osati ku akaunti ya chipani kapena kwa amene ali sungichuma wa chipani. Komabe mwina chofunikira nchongoti ngati kuli koyenera pomangofunikira kuti amene amalandira ndalamayo komanso kuyigwiritsa ntchito adafotokoza kuti kodi adaziyendetsa motani ndalamazo ngati pali kukayikitsa kwina kulikonse. Nthambi yoyang'anira ndende ya Malawi Prison Service MPS yati kuchuluka kwa anthu amene akuwasunga mu ndende komanso kuonongeka kwa malo ogona nthambi ndi ena mwa mavuto amene akubwezeretsa ntchito zawo mbuyo. Mkulu wa nthambi ya Masauko Wiscott ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe kumene akuluakulu a nthambi anali ndi mwambo wa chisangalalo cha Khrisimasi komanso chaka chatsopano. Iwo ati pakadali pano akumanga zipinda zonjezera mu ndende zina kuti achepetse vuto la kusowa kwa maloli. Tindi ripoti. Mkulu wa nthambi ya Malawi Prison Service Masauko Wiscott ati kupatula kusangalala akuluakulu a nthambi anali ndi mpata wowunika madera omwe nthambi sinachite bwino mchaka cha 2024 ndi cholinga choti ntchito zawo zipite patsogolo mchaka cha 2025. Wiscott ati kuchepa kwa galimoto komanso zipinda zogonamo akaidi ndi ena mwa mavuto omwe akukumana nawo pa ntchito yawo yofuna kusintha anthu omwe ali mu ndende kuti akhale nzika zodalirika. Ndende zathu ndizakale komanso nambala ya kaidi ikunkabe ikwerera so ino mukuziwa pamalo pamene pali anthu ambiri zofunikanso zimakhala zambiri anthu akachulukana nkhani ya matenda ndi zina zotero zimakhala pomwepo. Wiscott ayamika boma kamba ka ntchito yomanga nyumba 1000 m'madera osiyanasiyana za kugwira ntchito ku nthambi komanso kupereka ndalama zomangira zipinda zonjezera mu ndende zina mdziko muno. Wiscott ati nthambi ikufuna kumanga ndende yatsopano ku Monkey Bay mboma la Mangochi. Izi zitheka ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Lakolako chathu ndi choti prison tisamapemphe ndalama kuboma zodyetsa akaidi. Prison tindi kuthekera kuti tikhoza kumadyetsa akaidi athu komanso mwina kumalima zina zonjezera zimwe tikhoza kumagulitsa ndi kumapeza ndalama. Pamwambo umenewu panali akuluakulu ogwira ntchito ku nthambi ochokera mzigawo zonse za dziko lino. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Bungwe la Roads Safety Alert Foundation ROSAF mogwirizana ndi ya Malawi Police Service komanso bungwe loyang'anira anthu oyendetsa njinga la Kabaza Association of Malawi kama ati ndikofunika kuti ochita business ya Kabaza azitsatira malamulo apansewu kotheratu ngati njira imodzi yochepetsa ngozi zokhuza njinga mdziko muno. Mabungwewa anena izi pamwambo odziwitsa anthu oyendetsa njinga za Kabaza za ubwino otsata malamulo akayendedwe kapansewu. Tindi zambiri mu ripoti ili limene walemba ndi Tiyamike Kamanga koma akuwerenga ndi Yamikani Simutowe.
Maphunzirowa anachitika m'madera osiyanasiyana m'boma la Lilongwe kuwafikira anthu ochita kabaza omwe nthawi zambiri amakhudzidwa ndi ngozi zapansewu zomwe zikupha anthu ambiri m'dziko muno. Noel Mhango, mmodzi wa akuluakulu ku Road Safety Alert Foundation ROSAF, alimbikitsa anthu ochita kabaza kuti akalembetse njinga zawo mkaundula kuti adzachite nawo maphunziro omwe boma kudzera ku nyumba ya malamulo idavomereza kuti ochita kabaza aphunzire zakayendedwe koyenera kapansewu. Maphunzirowa akuyembekezeka kudzayamba chaka chamawa mwezi wa Januwale. Ife alosafu tugwiraso ntchito ndi mabungwe ena amene ndi akabaza association. Tinakhala pasi ndipo tinakafikira kuboma ku ministry ku finance komanso ku transport. Tinapempha kuti atithandize kungosisa mitengo ya njinga za moto kuti anthu alembese komanso ife alosafu tiwaphunzise. Ndipo boma latikomera mtima tiunena pano nkhanija inakalowa ku parliament ndipo parliament yagwirizana kuti anthuwa alandire maphunziro komanso akhomere njinga. Nawo Inspector Peter Monje kuchokera ku polisi alimbikitsa ochita kabaza kuti adzikhala ndi udindo woziwitsa apolisi pomwe iwo achita ngozi osati kuthawa. Iwo amema anthu a business ya kabazayi kuti azitsina khutu apolisi pomwe anyamula kastomala okayikitsa. Amonje alangizanso akabaza kuti asamachite malonda nthawi yotayika ndipo kuti aziyang'ana kwambiri za chitetezo cha moyo wawo. Paliponseni kwambiri kuza ndi mayendedwe anthu amenewa kunena kuti mayendedwe awo sakumatsatira kwambiri zokuzanza pansi. Makamaka ngati kuloka pansi ali pa njingapo kuyenda mbali yoyenda njingawo nawonso makhayi wasokonekera. Ndena kumanizana ndiwo arusa pamodzi ndi ife apolisi kuti tiyenera kumanizana nawo anthu amene ndikuwafotokozera mayendedwe apansi ndi kunyamula kumene amanyamula anthu ndi nthawi imene amayendera tiyenera kuwafotokozera imene aziyenera kukhalira pansi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la akabaza la Kama m'dziko muno Joseph Petulo atsindika kuti onse omwe adzapezeka kuphwanya malamulo pa nkhani yakayendedwe koyenera kapansewu lamulo lidzagwira ntchito pa iwo. Tikamanena kuti amene walandire chilango pali ena pansewina wibini palanga kumachita makhani anjinga yangayi mwino wake ndi wakuwani njinga yangayi mwino wake ndi waku polisi ayi lamulo tuligwira ntchito kwa wina aliyese noti chifukwa wina ayi ni munthu wamba. Ife ngati association tionesesa zimene ndipo tikaonesesa zimene zozo ife tikuchenjeza pano kuti asapezeke wakabanza akuphwanya malamulo apansewu kumati tchula zakumpanda tikafika komweko. Bungwe la ROSAF lalonjeza kuti lipitirira kuthandiza boma pofikira ku madera osiyanasiyana kuphunzitsa amalawi zakayendedwe koyenera kapansewu. Mukuone nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi wati sapita kuonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi. Ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha azigwiritsa ntchito yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala komanso mavuto ena m'boma la Zomba. Munkhani zakunja mtsogoleri wakale wa dziko la United States Jimmy Carter wamwalira. Popirira nkhanizi, bungwe lophunzitsa ntchito za luso lamanja la TVETA lati dziko la Malawi likufunika kulimbikitsa kwambiri maphunziro a ntchito za luso lamanja pakati pa achinyamata chifukwa zili ndi kuthekera kotukula dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la TVETA Modesto Gomani amalankhula izi ku parish ya Katete ku Mzimba kumene kuli diocese ya Mzuzu ya mpingo wa Katolika imene inakosa msonkhano wa achinyamata. Alex Mangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Musase Cheyo. Achinyamata a mpingo wa Katolika omwe achokera m'maparish 22 mu diocese ya Mzuzu ali ku Katete m'boma la Mzimba ku msonkhano wa achinyamata. Cholinga cha msonkhanowu omwe umachitika chaka ndi chaka ndi kuphunzitsa achinyamata kuti azikhala nzika zodalirika ku dziko komanso ku mpingo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la TVETA Modesto Gomani omwe anali mlendo wolemekezeka pamwambowu walangiza achinyamata kuti asankhe maphunziro a ntchito zamanja kuti akhale odalirika komanso kuthandiza dziko kukwaniritsa mfundo za chitukuko za Malawi 2063.
ndondomeko imene ikufuna kuti Malawi akhale ndi kuthekera, aliyense akhale kuti ali ndi mphamvu zoti atha kugwirapo ntchito ndi kuthandizira dziko la Malawi kuti litukuke. Ndi tikuona kuti njira yachidule ndiyonena kuti aliyense akhale ndi luso losiyana pena ndi pena. Zikakhala choncho ndi kuti akhala kuti payekha akuthandizira dziko la Malawi kuti lipite patsogolo. Nsanamira yayikulu ya ndondomeko imene ndiyonena kuti aliyense akhale ndi mwayi woti azitha kudziyimira payekha. Mmodzi mwa akuluakulu a mpingo wa Katolika, Bambo Amos Katumbi, wati anayitana akuluakulu a bungwe la TVETA kuti alangize achinyamata pa ntchito za luso la manja. Ifeyo ngati akatolika timakhulupirira kuti munthu ndi uzimu komanso ndi thupi. Ndiye kuthupi kwakamaliza skulu azikhala ndi broader choice, azisankha kuti ndifuna ndizachite chani sogolo. Akuli amayitanidwe ngati unsembe, usisteri and the like, marriage, koma ena amakhala kuti at least they should own something on their own. And that's why we invite TVETA kuti athandize kumasankha ntchito zosiyana-siyana. Mmodzi mwa achinyamata ku msonkhanowu, Leah Chirwa, wati zomwe awawunikira a bungwe la TVETA ziwathandiza kuti asankhe ntchito zowapindulira pa miyoyo yawo. Kubwera kwa TVETA zatithandiza kwambiri foti pano tili ndi upangiri kuti tikhoza kudziyimira patokhapo pogwira ntchito mwa apo ndi apo, kuthamanga monga achinyamata kupanga mabizinesi ting'ono. Pa msonkhanowu omwe ndi wa masiku 4, achinyamata oposa 1,000 akuwaphunzitsa za kuthana ndi nkhawa, mwayi omwe achinyamata angapeze ntchito zamanja ndi malonda komanso za utumiki. Malo a zamsangulutso mu mzinda wa Blantyre a Club 247 atsanzikana ndi chaka cha 2024 mwapadera pamene akonza phwando la mayimbidwe la ulere pa 31 December 2024. Mwambowu uzasogoleredwa ndi oyimba odziwika bwino Onesimus. Polankhula ndi MBC, mwini wake wa malowa a McDonald Soko ati achita izi pofuna kubwenzera kwa makasitoma awo. Nyengo iyi taife ngati Club 247 taikonzekera bwino monga mwa masiku onse. Malowa mwachikhalire ndi malo kuti timakhala tikupanga zinthu zosiyana-siyana, timakhala ma entertainment activities zosiyana-siyana. Ndeno ngati Club 247 pompano pa dzana Saturday pa 21 tinandi show which was powered by Pindu Promotion. Tinandi show yaikulu kwambiri, good turnout, anthu a Blantyre ananjoya kwambiri. Koma suti tasira pompo pa 31 ife a Club 247 ndi Castel Malawi tapangaso show yaikulu kwambiri. We had Onesimus as headliner. Koma show iyi sitinafune kuti anthu azalipire, tapanga plan yokuti show iyi izakhale yaulere. Anthu abwere azasangalale chaka chino azachilowe, chaka chamawa azachilowera Club 247. Munkhani za masewero, akuluakulu a sukulu zimene zikuphunzitsa masewero osiyana-siyana olimbitsa thupi a martial arts mu mzinda wa Mzuzu apempha makolo kuti azilimbikitsa ana awo kuchita masewerowa kamba kakuti masewerowa ndi imodzi mwa magwero a chitukuko cha munthu. Mkulu wa sukulu yophunzitsa masewero a taekwondo ya The Lions of Kaning'ina mu mzindawu a Hassan Wasiri anena izi pa Rosedale Court pamwambo wokumbukira tsiku la anthu amene anafa pa nkhondo yaikulu ya dziko lapansi. Mtolankhani wathu Ludovico Nyirenda ayindi zambiri. Poyankhula pamwambo wokumbukira anthu omwe anafa pa nkhondo yaikulu pa dziko lonse, mkulu wa sukulu ya taekwondo ya The Lions of Kaning'ina a Hassan Wasiri anati masewerowa sakudziwika ndi anthu ambiri mu mzinda wa Mzuzu komanso chigawo cha kumpoto kamba kuti alibe malo ochitirako masewerowa okhazikika. Awasiri anatinso ngakhale masewerowa akumana ndi mavuto ambiri, masewerowa andikuthekera kotukula munthu munjira zina monga kusintha luso lake
kupeza ntchito, chuma ndi zina zambiri. Kenako iwo anapempha makolo mdziko muno kuti alimbikitse ana awo kuchita nawo masewerowa. Vuto makamaka kunoko ima problem imene tinayo ndi yaikulu, tilibe ma promises. Tikamena ma promises ndi kuti ma infrastructure, ma building oti tikhoza kumatrainamo. Then most of the times mashwasi mafuna malo a quiet, imafuna peaceful environment. So ambiri timakhala tupanga hide out of the city, mwina in the jungle or mwina kumbali kuti sikuli phokoso. That's why ambiri samaziwa kuti mashwasi ili exist. Komanda takha kuti ma building like panopa kumanga youth center, kuti youth center ja atamaliza ndikuti anthu ambiri kunzuza kuza kuti kuli chani kuli mashwasi, ndikuti achinyamata wose kuzuza asika kumana komweko ku youth center. Mmodzi mwa makolo ana omwe anali nawo pamwambowu, Alex Chapora, anati masewerowa athandiza ana awo kukula athanzi. Masewera awawa amathandizira kukhala kuti azikhala active, kandi mkalasi kandi kunyumba, asakamakhala zidodo nyumbamo, azikhala olimba mtima. Mwambowu ophunzirawa anachita masewero osiyanasiyana. Tsikuli linakumbukiridwa pansi pa mutu woti umodzi ndi mphamvu, polimbikitsa mtendere ndi umodzi posatengera chipembedzo kapena zipani. Tsiku lokumbukira anthu omwe anafa pomenya nkhondo yoyamba pa dziko lonse linakhazikitsidwa mu chaka cha 1921 ndi mmodzi mwa akuluakulu a nkhondo a dziko la Canada, a Julian Byng. Munkhani zakunja, mtsogoleri wakale wa dziko la United States a Jimmy Carter wamwalira. Carter anagwira ntchito ngati mtsogoleri wa namba 39 wa dzikolo mu zaka zapakati pa 1977 kufika mchaka cha 1981. Mzimu wawo uuse mtendere. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha UTM, Dr. Michael Usi, wati sapita kuonekera ku komiti yosungitsa mwambo ya chipanichi. Ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha azigwiritsa ntchito yothandizira anthu amene akuvutika ndi njala komanso mavuto ena mboma la Zomba. Munkhani zakunja, mtsogoleri wakale wa dziko la United States a Jimmy Carter wamwalira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mukhale ndi tsiku lopambana.